Li gandareri varano in piazza cu li petti di raju trimurenti, fattu fattu li porri cu la mazza e lu sindacu in mezzu ciaruddenti. Tutti ciarudda senza distinzioni finza li banderetti di lu vinu. Arruglia lu tamburu di cuntinu e lu bìfaru sona li canzoni. Lu bìfaru chi poni l'alligria e accumpagna li setti gandareri finza la janna di Santa Maria. In chi danni li crazzani li petti Si rentrano in chiesa pi zeri in mezzo ai pagiani e a li guglietti. Chista puisia di Pompeo Gaifia si vò raccuntà una Sassari chi non v'è più, una Sassari trabagliadora, Certu, puru oggi semu trabagliendi, semu trabagliadori, ma più di cent'anni fa ancora li massai, pa dinni unu, no, di gremiu impuglianti chi cantava Pompeo Gaifia, era ancora un gremiu impuglianti, trabagliadori, ma ancora prima 'e lu settizentu, cumenti trabagliavano chilli? Ca erano chilli omini? Beh, chilli omini trabagliavano puru la terra, ma erano i prinzipali però, eh, eh, prima di tutto erano i prinzipali. E candu andavano a trabaglià e ddi preparavano la jenti, li sirvidori, pa dì, no, li ziracchi puru. E chissi puru chi faviani chista specializzazioni, pa dì, in la terra. Principe di tuttu ca era, era l'arimentu pa fari u pani, lu trigu. E candu chissi massai trattavani lu trigu, lu trattavani pa tutta la ziddai, ma pa tuttu lu territoriu di Sassari, territoriu mannu, oggi putimu dì un territoriu comunali. E candu trabagliavani chissi omini era veru un'arti, un'arti cumenti si tocca. V'era la coibula di granu o di trigu, no? V'era ricchiarellu. Ancora oggi cachedunu già tratta chissi parauli. Infatti la differenza fra l'anticu e oggi, certu, i macchinari già v'è, ma doviti sapè chi Sassari ancora teni chissu modu di fà un pocu a l'antiga, chissu chi trabaglia la terra chi sia massaju, chi sia zappadori, chi sia ucchiuranu, ancora tratta cacche modu di fà e di intindi la terra cumenti faziani i nostri babbi, i nostri nonni, no? Chista Sassari è un pocu dimintigata, ma la storia già v'è in li documenti e li massai ancora oggi esistini e andani ancora in chi dà in Santu Briddu pa Nostra Signora di li Grazi. Sia chi Nostra Signora di li Grazi vinia giamata ancora lu Settizentu Nostra Signora di lu Trigu. Eh sì, in italianu putimu di la Vergine delle Spighe. A chi in chi dà drenta la cappella di Nostra Signora in Santu Briddu ancora arrigavani, si bucchiavani lu trigu pa falli rufficchia. E ogna ghedda per la messa, e da poi arrigavani puru lu candareri, a chi la notti prima, no, di di l'ottu di di cabidanni, cosa faziani? Arrigavani lu candareri li massai, pa ringrazià e pa dimandà i la notti, no, la notti prima, i la vizilia, no, di la Natividai di Nostra Signora, pa dimandà che cosa, e cosa? Chi vi sia lu vinu bonu, a chi semu, no, cuminzendi pa pigliani lu vinu in cussu periodo, no, di la vecchia, ma puru pa l'annu novu, no, pa la terra, pa la semina, tzertu pa lu trigu. E tandu vi vogliu diri sta cosa, chi Sassari è antiga veru, ancora oggi, in cacche modu. Saludu a totu.